Anyang laki din! Antay! Saan mo aliplipatan dyan reunion tayo inton umaya Sabado nga? Ay, matulay. Win antay, nakasagana aminan. Iso ang matuloy at talaga. Mapan ka di amin akakabagyan tayo. Ay win antay, iso anas kang nga umay ka. Dumagas ka pa'y nga ro dito'y balay at adda ka inistoryak. Ay na, agap apuraak, antay. Agluto ak pa'y jabalay. Inton maminsanak to na dumagas. Nasaya at man din magas ka dito'y bangkag ko, Joey. Unanggal, may ko'y palagip king kajer, yun tayo. Ay, wan. Jack na lipatan. Talaga nga umayak. Ay, naskin nga umay ka, ta si katichip ko, kiti pamilya tayo. Ah. Ay, talaga akayat ko ate agluto-lutaw. Amaw, no adda agkaskasar dito'y lugar tayo. Ay, abandak ama panaglutaw. Amok anggal, iso naskin nga umay ka. Ay, kaano tayo jayay? Inton Sabado nanggal. Ah, ay, iwan. Jack liplipatan day taapit sa, Joey. Napan kamot lang nagimbitar kadagiti kakabagyan tayo? Uway, iso ti nakaibusan ti gasolina day ta tricycle ko. Ay kat dumawat ka akan ni nanang iti sukat na. Kasanwa dumawat di na kano amo tinang ikabilan na di pitaka na. Ay, kabaw at talagan ni nanang. Kat no inpadulin na kanyak japitaka na. Ay kita man lang ni narang, agkabaway. Win nga rod, ay hindi nanang at talaga. Numaminsan, umasidag kanyak akaslat day bagana. Ang kilat adinan malagip ti bagana. Kastangarudan ni nanang. Sana balya, tagkikita tayo, kadagiti kakabagyan tayo, into reunion tayo. Tapno makapagkikinumusta tayo, may tititunggal may sa. Nanang, inkasabtanan adag iti bisita tayo nga agsangpad. Pero nga rod. No sa dino tinang idiswak iti postisok. Ay, unay kan ayan nanang. Pati postisom, malipatam matan ti pangidiswam. Gagangay iti bakot, Kasano asumango ka kadagiti kakabagyan tayo ang makireunion. No awan mo't ngipon nyo. Ay, lagipan nyo no sa dino tinang idiswan nyo. Ay, nanang, ikandak man iti paggatang ko iti Ricardo. Awan maggayam, Ricardo, para itilutuan da nga igadaw. Maguray ka. Adda barya dito yung bolsa ti duster ko. Ay, nanang, agsukat kayo inton madamdama, Ay, nakababain mat anak ka duster kayo ang makiriyon yon. Ay, nay, adda magayam dito yung bolsa, to yung postisya, okay? Ha? Imbulsayo? Wan, ibulbulsak nga rod. Taka na yun na malipata kini, pangidiswak. Ay, kunak nun na po, kaukon. Kumusta ka nga, manang ideng? Ay, nasaya atak mulata. Ako si kamungay, ading ko. Agtatalon lata di tao. Ay, Ay, wang kayam, sumarunod na bakit kandagiti anak may, kanapo ko may. Sigurado ama punon tumadamdama da ito'y paraangan niyaw iti bisita. it's okay. Ay ko, nalawa mo na ito'y paraangan may. Asumang bayan dagiti kakabagyan nga umay makiriyon yon. Kiwan ay uwan kayam. Ni Manang Lourdes, umaimat nga ta. Kano sinubla-subyan ni Loida ijay balayda. Inaldaw nga impalpalagip na da ito'y ariyon yon. Ay, nanay, parpartindan jay baboy manang. Um, Ay, inak tumulong agpartay. Sige, taurayot mo dito'y ni Ading Lourdes.
Oh, anyangay? Napartin jay baboy, manong? Wain, pinagtitinulungan min ang pinartay. Isagsaganak mo't dagiti panganan tayo apinggan. Ay, sige, Nay, agsang putin dagiti kakabagyan tayo. Ay, nasayaat mo manong. Barang dagiti saan ang nakaumay di napalabas atawan, kat makaumay da itan a reunion tayo. Ni Auntie Lourdes, kat saan ang nakaumay ini? Win nga raw. Sapay ko taumay. Tanamin anumatan nga inawis ko. Ay na! Ay maragsa ka, nakta nakaumay ka, ading Lourdes. Una manang, nga main sinublia-sublian nak nga inawawis ni Luida. Wala. Tasaan kamot nga imay, kadagiti napalabas sa reunion tayo. Ay, una yan, ang nagpresko dito'y arubayan niya. Ado nga mintimula day dilakay. Ado dagiti kay kayo. Kan, ninayunan moten ni Joey nga anak ko. Agtaltalon pa'y laang ayan ni Joey. Wala, ading ko. Isumot ti pang bibiyag na iti pamilya na. Kag niloydang ay manang. Mangisurusuro lata, ija eskwilaan dito lugar tayo. Iso nga ron nga inaldaw kano alumabas ija mansion mo. Kano ay ayap ka dumagastag ka pa'y. Ngam agap apura ka numa. Iso nga minti agasikaso dito balay, no kasta malam. Iso amin ti agluto. Iso akanayon nga agap apura. Kahit, anya nga'y. Asino nga'y dagiti anak mo nga imay amakiriyon yon. Asino nga'y kumamanang kat jeburido ko. Napanmanan ija Amerika. Naggigidanda ka dagiti duwang apukaw. Ay kaya't mo asawan. At dadaamin na ni Jay Amerika. Pinanawan da kaun. Mayat mo't dia. Tapno amin da. Kat mangipaw da iti dolyar. Ay na. Agbalinan akas la palasyo Jay mansion mo. Ading Lourdes. Angkan, napan matgayam aminin ijay Amerika dagiti anak kan apo ko ni Auntie Lourdes. Ay, nay, asino ngay ti kadwa ni Manang Lourdes ti tabalay na? Sapay nagdakal. Agmay-may saa. Ay, saus. Diyak man la kaya ti agna di tinagdakal abalay, amay maysak. Ay kat, mangbayadan iti katulong amang kadwa kumakenkwana. Sa bagay, no adu-aduryar, uray man wa katulong, mabalinda bayadan. Ibagamaon, sabali ti para lutaw, para laba, sabalin to pa'y jay mangrieng kini Manang Lourdes. Ay na, nagadumot na nakatulong daytan, Angkal. Ay, kituwan na, no anak kan apo ko ni Manang Lourdes ti aday ti Amerika, kabailan da bayadan dagiti uray man numan wa katulong. Sa bagay mo't niya, Angkal. Ay na, sayang, tasaan da maramanan da ito'y nagado asagana tayaw. Sapay no siyak ti agluto, ay talaga sana mabalin nga agawid di asino man nga awan iyawid na. Joey Barok! Apay nanang, isagsagana mi ito'y panganan. Aday bagbagan ni Auntie Lourdes. Nay, anya day taantay? Itulod nakman di tayan ti si Ariaw Baraw. Ha? Tulungan na ka tumakdar. Nay, apay saan kayo na makatakdar? Ay, nakaapoy ang dagiti tumang ko, Barok. Sino nga tinangitulod kada kayo dito eh? Jay karo ba may? Tangtang danak no kasta nga itulod nak. Nag-awi dun, tanda ka no papanan na. Inayad nga ro tantay. Tulungan kayo at tumadar. Nuwan man Baraw. Nay, at
Adapay matgayam di kat a paborito ni nanang. Uy, in-order na tayo tayo, kumari na, akarupa tayo. Ay na, nagaduti sa gana tayo, manong. Ado mo titawa mangan. Winmot kit ni Ay, ni Auntie Lourdes, kumusta? Bakitay, marigatan na tumakdal. Agin inayad ang magnan. Manumang gaminan titawin na. Una nga raw, asaan ko man anapan ni di Amerika, nagiti anak pinapo ko na. Tapno, damangaywan kinkwa na. Kita amita, agmay-maysan. Dagi jay man mo't anak kan apo ko na. Kaya't da siguro ako dolyar. Kasapulan na tulungan matumakdal. Masapol akibinam numagna. Kat uray mo ni nanang. Adumot ti maliplipatan na. Kasi tay, berbero kan na dya pustiso na. Ang adamag gayam itibul sa tidaster na. Ay, unay ka ni nanang inaya. Ang adata magkit di ang mga sikaso kan ni nanang Ni Auntie Lourdes ngay, agmay-may sa piman ije balay na. No kaano pa'y abimakit. Italaang manaon nga agsidak iti karnay. Imbawal ngamin ti doktor kung agsidak iti karnay. Ket agsida kalata. Tado mo tinaluto. Wen manang Lourdes, aguma ka. Anya ti kayat mo aya. Jay nadigwan, wano jay iga daw. Bayam ta mga laak tulata. Ay, dito man paborito ka di kat ti kayat ko aramanan. Ay, naimas dito ikat. Nanay. Saan mo unay, kitnay? At da diabetes mo. Ay, tumalyaw kayo dito nga kakabsat. Tapitsuran kayo. Taisen ko inton madamdama kadagiti kakasinsin tayo ija Amerika. Ay, wun man, tapno makita da. Umisim kayo nga rudan Oh, waki! Wow! Mayaten da ito nga isam ka. Ay, manang. Ay, aguray ka. Saan ka pa nga agpicture? Apayaya. Nay, kita. Simurot mo tanday tadikat di tapos tisaw. Ay, wag! Ay, Jack Nadlaw! Ay, nalukayan ti pustisom. Mapan konto pa irotan. Siya gay, picturean! ay, itarimaan mo analaing day tapos tisaw manang. Ay, apayaya! Kenay bangkeng. Mangala kayo man nga ron iti sarmeng takitaag. Saan yun asarmingan, nanang? Itarimaan nyo latan. Ayaw na yan. Ay, kababain pa'y kadagiti nagadua bisita. Ay, Agalwat ka, nay. Ala, abangan numatinag day tapos tisaw. Awan mo di ka arupa, may amang itulod kanyak ije balay may. ay ko, maturog ka na dito balay, ading Lourdes. Sana mabalin manang, tanas ka na bantayak jay balay. Adaw, titakawon day jay. Day takot tirigat na ano dakkel unay ti balay. Ken ado tinangina agamit anas ka na bantayan. Day, awanan jay uray mamang sukon ken ka. Ay, Iso nga itulon na kalangan ni Joey. Mabitlang tayo baka. Joey, anak ko. Umay ka man pa'y dito. Apay nanang, Itulon mo man ni Auntie Lourdes. kunak man no, da bakit nga may mga lakin ko na? Di mo't la sumangputan. Kat itay pa'y lang urayon na. Kasano ka baka mga may? Apay awan sa balay. Kaya mo kaday ante, iti aglugan iti karag-karag at tricycle kaw. ay, sa anak nagpilpilay baraw, basta makawidak. Ngamnay, sana kas iti kutsi dagiti anak yun, alamuyot itaray na Sige, itulod mo, anak ko. Masapula makaawid ka naon. Tapno makatumari ti agas na. Hindi nan tumot inala.
man mo timang ipawit iti gatang ti agas ni nanang. Abay ko maasyak. Kat sika tinabayagan kan dakkel ti sweldo na dito'y Amerika. Ang gastos kayo mo't para kininanang. Ay na, ado ti babayadak a bills ko. Daytoy pa'y apartment mingay. Agpada talaeng. Ado mo't ibabayada ka bills ko Ay, sika pa'y laang ti agipawit. Sus, kanayon mo't lasyakon. Kasla syak laeng ti anak. Amumat, anariga ti biyag dito'y Amerika. Ado ti babayadan. Iti panagkunam sa anak nga grigrigat. Imbaglakan ka ta ado ti kwartam. Kitno kanayon kayo nga agtor. Dayta ti awan ti kwartana. Ay basta, awan kwartak. Sika ti mangipawit kininanang iti igatang na iti agas na. Awan tinamnama am kanyak. Manong Joey, kasano nga diti postiso ni nanang? Saan nan samot tan a maingal-ngal? Sukatan nan Nakaro pa yan ti kabaw na. Saan abalay, tadata mo't amang kadwaking kwa na dito'y balay. Bakit meten akas ka ni Auntie Lourdes? Marigatan amag na. Bet saan tapan panawan ni nanang. Win apay ko maapanawan tangay. Udno amayat ti biyag na. Taado ti kwartana nga aggapo ijay Amerika. Ken dakkel ti balay na. Agmay samay. Win nga rod Bisitaan tun ni nanang. Tuwanin Asino day katungtong mo? Ni nanang, Apay makaungot ka? kasano kuma sa anak makaunget? Saan mo pa'y madgayam nga impawitan iti kwartana? Kunagmatkan ka si katimang ipawit sana ya. Atoy, katungtong mo. Kumustahan kayo laeng, anak ko? Sana ka dumawat iti kwartayaw. Nasaya at kami mat nanang. Angam nagrigat tibiyag dito'y Amerika. Amo, Basig at trabaho ti aramidan mi ditoy. Saan kami nga agin ina na? Angam kurang lata. Isu ak kasapulan may ti ado a sideline. Ay kunak, no naragsak ka. Kada aminin ijay Amerika dagiti anak ken apo kom, ading kao. adayulat ta amas naragragsak ti biag mo manang. Takaduam dagiti anak mo amang tarabay ken ka. Kadno apalan kamet unay, gaputa adaw ti kwartam. Pawitan dakmet asag paminsan. Tanarigat ka numot ti biag da ija Amerika. Nagado ka na ti babayadan da. Ay kastaya, ading kao. Buon man ang ayun gayam. Nagmayat akita nga da kayo amin nakakabsat ko ijay reunion. Pati dagiti pamilyayo ket adda da. Ay kauwan nakita mo't dagiti agpokok nga agtataray. Ay na, jak kabaulanan nga awiran ida. Tanagpapartak da ato maray. Ay, siyak dagiti apukaw. Jak pay ida nakit kita. Tadadamot amin ijay Amerika. Isuan aladingit latat ibiyag ko dito'y Pilipinas nga agmaymaysa. Ay aya, imbaglakit din Tanaadan tayo iti reunion. Tanaamuan tayo ti kasasaad ti tunggal maysa. Siyak ti kalidayan ti biyag na kada tayo nga agkakabsa at manang. Tawan dito'y Pilipinas ti pamilya. Ay, angam no pay kasta, ading ko. Ay, agragsak tayo lata. Agkatawa tayo lata. Tauray no awan ti nakakatkatawa. Agkatawa tayo lata. Agam, inayadan tayo ang katawa. Matinag manunag ang postisok. Jakway na pairutan kahit ating kaw. Bueno, papagayam,
ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Ay, nakaawag ka man, Cecil, anak. Wen tatang, tadamagag ko man, no naawat yung team patulod ko a kwarta. Ay na, hindi paila na minsan, anak. No agi patulod ang kiti kwarta, kat naawat yun, ipakaamuyo kanyak tapno amok, tatang. Ay, alawad, anak. Busy at tumad nga, main. Anya ti pakakumikuman nyo, Ay, kwa, ay, Tatang, ah, agidulin kayo lata, tapno adda maurnong nyo. Para alawan siyo matidagduma. Dakkel mat agat at ipaw-paw itko abinulan. ayun, Bastante, anak. Mapnag kamay. Ha? Kami? Asino ti kadwam, tatang? Ay, kitagiti gagayim ko, Ay, dagiti dingwan ko na ko, gagayim ko matagiti dingwan tayo kahit. Ay, isuda, ti kadwa karumrumuar. Ay, agkakanat kayo mo, tatang. Ang wala, agad-anad kayo dita, Di yu baybay ang tibagiyo. Kan, agurnong kayo. Anak. Di ka matanagan. Tadun to ti urnong tan. Sky is the limit. Anya lakit din aya. Anya? Sige. Babayan, anak. Ingkami man na nagaliwaksay ka na kiti kakadwa kiti ayuyang may. Manmanuti kastaw. Iso asambutan. Sumurot ka na naman. Iti ka di man ayuyang angkal. Natural. Hey, adu tayaw. Inyawis ko nga kahit. Anda ko mamo, iayat-ayat ko, iti may isa ka na iti manala, tapno dumkit magkanya angkal. Ay, sana parikutay ka. Saklat lang ti makamaw. Ha? Sky is the limit. Anya, ngam nariga man, no makita ni Miss Pusaksak, anaggapo ka na kayo ti gastusak para king kuana, angkal. Di da kayaw, tidikatan na nukasta. Saan na siya? Ay, sana parikutay ka. Anya lakit din aya. Ijay to amin na tapno mamaminsan. Siyak ti makamaw iti amin na magastos. Danag mo na ya. Sky is the limit nga raud. Ngam, oray pang paki manik la ko, mama, angkal. Buludal, tapno adda, magkarga. Ay, sana mabalain. Ay, Amutain. No pinautangak ti may siya, umutang kay to amin nain. Ay, sos, jak to pa'y pinabuludan ni Jesper. Nilakayan taon. Ni Manang Mirna. Ken amin na bumulbulod kanyak. ha? Jak pautangan. Penken kayo laagan itimakan kada arak. Angkal? No ipautang ko, awanan at ipangilibre ka na kayaw. Dahil talaang matiragsak ko kahit. Tipangilibre ka na kayaw. Iso adiyo gamdan abuludan. Jak kaya't nga ipautang tinairanta apang barkada. Nyalaki. Angkal? Ay ko na may ngaitin mo, angkal. Adaya. Ay di ka matanagan, tasyak timang bayan iti amin na kanam. Inuman, agraman, iti partner mo. Anya lakit tinaya, sky is the limit. Huwag kami narman. Painuman, kan pagpulutanan na tayo lang arudan ni uncle mo. Agkid daw ka pa ilay ti kwarta mo. Tagtagari ang tap namang tay. Kay partner ko ti kunak. Saan amang tinday ta, uray agan ano ka. Ngam no agpalibre ka, automatic day ka. Anya lakit din na yan. Uncle mo pa isaan mo akabisado. Huwag amay. Oh. Aging joy takid day, Arman. Yalaan na tapay iti partner ta. Oh, anya pa'y lati sa pulan ta. You got it. Sige, sky is the limit. Aguma kayaw, basta dinak bulbuludan. Anya lakit tinaya. Hey! Anya?
Anya? Day, nakapasyar ka man kasinsin kureng. Wan kasinsen, agpatulong ako ma. Agpatulong nga agibagkat, bundoan niya. Agpatulong ako ma iti pinansyal. Kuwarta ko namlata ka dain. Kasta nga raw. Amo matan kasinsin. No kwarta tikid dawan ti tao kanyak, awan may pabulod ka. Ngamain, nakareserba na ita para iti barkada. Anya lakit din kasinsen. Amo matan ti trending ama ko na. Trending kasinsin. Anya ngay ko matitrending ita. Kastoy da ita. No awan ti kwartam, awan ti kabagyam. No awan ti kwartam, awan ti barkadam. Day tati trending ita. Anya lakit din akapanunutan. Ay nukasta nga raw. Nukasta nga raw. Dinak maipayan iti ase. Bayadak mo't lang kat. Saan kumot adawatan? Ay na, ang palibre kalaangan kanya kasinsain, ta automatic ta ita. Sky is the limit. Apay, no di pa nangilibrim kanyak kat ipabulod mo langan. Maisublibay kan ka. Kinunakmatan. Diyak kaya't nga ipautang ti kwartak. Tapno adda pangilibre kada kiti barkada. Ay. Angkay, ado siguro, turnong mo iti bangkaw. Apay nga interesado ka mga mau. Sa mga iti dayta, angkay. Ngam amo ti amin, adakkel ti patulod ni kasinsin. Sisay. Apay ay nga bayd. At adun tumanin, at may pabulong mau. Ay, may tulong mau. Ay, may barkadang kuma. Correct! Idiritsam ka dahin, numakain-inom ka kaanakan. Tapainuman ka itan. Sky is the limit. I-convert tala ko man di arak, iti kwarta angkay. Anya? Diyan mo may gatang ti arak. Pipi ano kwarta? Tado ti pakay gatangan na. Ay, apay nga bin agumatang ka, katilibre ka nga rudan. Arak latan na kanayaw. Saan mo't adamat na yun na apulutan. No kaya't maakit, nayunan tapay ite. Sabaw ni Mirasol. Ha! Anya? Day, adda ka mo't mensyaw. Kaslan ako nas apapel sa rupam. Ay, aburido ak unay tatabinom. Adamat istat ko dita, no kayat mo ang maiyaw awan, ti pag-aburido am. Saan ko ang mayaw-awan? Tamasakit ti anak ko. Kasapulak ti pagpaagas na. Ay, kastaya. Pabuludan na kumatab. Ay, awan. Hamumatan. No ipabulod ko ti adda kwarta. Awanan ti pangbarkada. Barkada nakmat, Mang Binaw. Pabuludan na kuma para iti anak ko ang masakit. Ay, awan Jakmet agig-igam iti kwarta. Ibang bangkom ka di amin na kwarta mga ipapatulod ti anak mo? Anya bang ko asasawam? No imbang ka, adi awanan ti pangbarkada. Anya? Iso ano saan ka makainom ita? Mabalin mo ti agawad. Tapno marugya kaun ti aginom asisya. Ay. Hello anak, nag-video call ka may. Nangipatulod ka katimanan. Iso ang nag-video call ka. Saan, tatang? Kaya't kaila apalagipan nga isardeng yun ti makibarkada. Tapno manayunan ti urnong yung itibangko. Ay kasano nga amam? Ay, nagkunamot iti dayta. Saan na pudno dayta? Manungarudan ti kwartata itibangko, tatang. Ay, kwa. Ay, adamot Ay, kwa. At damat, wano, awan man. Ay, adamot. Mano?
Ay, manudayayan aya. Ay, kwa, ay, nalipatag mo tayo. Kitag man nga ron tibak bukta, tatang. Naspak. Ha? Anyat ko nayo, tatang? Ay, kwa. Maditityan ka. Itay pay. Ang sakit una yan. Ay, kasuyan na ka. Ay, baliwam dun ti umawag. Madi talaga tityan ka. Aday ta, nai-open. Ay, Diyos kay. Ay, awan ti maipakita kiti anak ko nga ordong ka. Ay, sus, ni Cecil ti umawawag. Ay, jaklatan sumbatan. Ay, makamuditan. Agpatinggan ti kinalastog ni Uncle Yo Abinaw. Bayan yung agpalastog antay. Takanayo mga gilibre. Ay, masya anak iti anak ng agrigrig at ijay abroad. Sob-sob iti trabaho. Uray lag overtime tapno adalang maurnong da. Ngam ibarbar kada mo ti amana. Pagpalpalastog na pa'y. Saan mo na maisuro ng Uncle Binaw? Tanagbuukin na jay. Kinpuraw amin na nabuok na. Awanin pang isuram king kuana. Isu nga road, anaidanon kini Cecil ti aramid na. Anya? Ay delikado nga ro din antay. Saan mat kiti adakas a tao ni Ay, Cecil? so. Ikan na laang ni Binong iti pagnakman na. Talken nan tumutlaang inton masigurado na ang nagbalbaliwan ti amana. Ay, awan lang mo ko nantay, oh. Amom ti tao barok. Agbalbaliw day ta no marigata nun. Ay, para makita antay. Ni Uncle Pay ti kunam. Hanya laki dingay. Uncle Binaw, ada ka kaday. Umaya man. Ay, kadumanon ka, Arman. Nay, kaslaman nakunas sa papel taro pa yung ngay. Ha? Sa pa'y inumak, makapulpulutan na angkal. Ay, kastaya. Unang angkal, siya atin na. Iwan na. Ay, saan kayam? Ay, kwa. Hindi ko na nagtrangkaso kayo ng angkal. Apay, zero kayo kaday. Hey, nagkunabay. At dapat lang nabati ako artak dita. Tapno di mumut ko na. Sige, siya tayo. Ay, sino nga tayo ti Tarabita ba nang dadaal kanya kiti anak kaw? Nananay. Ni Cecil nga anak kaw. Ay, sung batak. Taamok no asino tinangidandanon ken kuana. Hello, Cecil anak. Tatang, maipakita yung kadin kanyak ti bank book? Ken numano tinaurnong yo? Ay, ko anak. Ay, mabait man. Ay, adaman pa'y damagag. Anya day ta, tatang? Sino ti Tarabita ba nagchismisken ka may papan kanyak? Saan akon nga agpalpalikaw? Ni maluti nakaamwak iti amin, tatang. Kasaluan ni Malo. Katawan mo dito'y Pilipinas. Imay nagbakasyon dita Pilipinas. Kat nagsublin dito Amerika. Iso tinang ibaga kanyak iti amin nga aramidan nyo. Naamuan namat dayta kadag iti tattao dita. Anya? Kakaasi ak nagtrabaho dito'y tatang. Tapno adda ti mapundar tayo. Ngimlinakla kayo lagayam tinagibelang iti kwarta. Iso ka saan akon nga agipatulod. Taurno nga klangan dito'y. Makaammo kayo ni tibiyagyo. Agpatulong kayon kadag iti inlib-libreyo. Ikwa anak. Barkada pamor, tatang. Arak in pulutan pamor. Bye. Inadap ng ti cellphone na. Ay, sosay na. Barkada pa maur. Arak en pulutan pa maur. Ay na. Ay, sana na. Ay, diya kaya tayo na.
Hanya pa nga iti pang barkada kita. Ay, di na magtin impatology para iti dato'y abulan na namnamaag. Ay, awanain. Nay, apay nga imay kayaw. Kadawa matipasken ka. Kan sa anak met masakit nga umayo sa rungkaran. Umay kami nga ron makisya, paray. Tay sumati ko na miday. Anytime na makain-inom kamay, katubay kamay. Iskay is the limit ako lang. Una pa siya. Puno na ita, Mang Binong. Iruwar mo, di pang paano. Tarugyan tayo kidain. Huwag ba kami nangkay? Di yung kaya tagpautang. Tapno na pang libriyo ka na kami abarkada yaw. Sige raw, tapno na ragsak kamay. 1 round. Puro kayo nga. Iba kayo no da mainom, muno awan. Tapumanaw kami. Mga paso. Ay, awan nga raw. Huwag ka naman. Yapay ngay. Maawan mo't nga ro din, ati barkadam. Ay, nabnap na kayo mo't iti arak. Nabnapsog kayaw iti pulutan. Siyak mamit libriyo ita. Ken pabuludan dak mamait. Nga, pangalami ngayon, iti kwarta mi angkay. No pinautangan da kami amin ide. Adda kumamat singirim ita. Sigurado nga adda kumapay kwartam. Sky is the limit. Saan kan nga agnganga at tumangtangad iti langit? Kapoy ay hindi pare binang. Ay, kasanuwak nga rodan. Di nakmatan patuludan ti anak kao. Imbag kumaano adda imbang kao. Awan mait. Ay, saan mi nabaso lang kay? Dahito di panunutan Mang Binong. No arak kan pulutan, naisbo kan nairugit main. Ngam no kwarta kuma nga impabulod mo ide. Kwartamat lang nga agsublikan ka ita. Karaw, tumuutang tayo di pinagpautang may. Kaputawanan ti kwartam. Goodbye, barkada mo tin Ala, mapantayon ka kadwa. Huwag down. Down. Ay na, pinanawan da kong dagiti barkada binusbusog kao. Saus, ay niya lagi din ti tao. No awanan ti maited mau, awan matan ti maghanap mau. Ay na, nagurno nga klakuman ngagpaisaw. Ay niya lagi din napaw. Kasano ako napaw. Ay na, ay. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Anyalaki din! Karol, aglinis kayo anaimbag, Aglinlinis aklang arudan. Punasam dagiti cabinet, kan amin a display. Diyak kaya ta sumangpot dagiti bisita, nakarugrugit to'y balay. Asino ayat ibagbagayo a bisita yung umay mami? Di kabsat ko, ni Antiyo Apining, agga po da ijay probinsya. Oh, mami, nalpas kon ti trabaho. Nagmapa kon. Lininisam anaimbag di pagturugan da ijay nga to. Pagturugan da. Apay, manudagita nga umay mami. Daan tim Apining, kan dagiti dua akakasinsin mo. Asino da? Nagado ti anak ni Antipining. Ni manang mo a Luisa, kan manong mo a Benjo. Talo asilid ti lininisa kaya nga to. Sa kagaysada. Nasaya at mat. Mat lang di erkon ijay siled. Tinarimaan kan lininisa kaon. Nasaya at mat. Karol? Mm. Ingka agorder iti cake kan lechon. At iti kwarta. Darasam ta sigurado mabisin dagi jay no sumangpet da. Benjo, nakasangpot tayo dito'y Manila. Amok anya ti panagkunkunam kanyak, ignorantay. Mami, ayan na nga ni Uncle. Amang sukon ka na tayo dito'y terminal. Mabisina kun. Kitain nyo man kit di, nalabaga kanukat jay luganda. Wen, iso dayay. Oy, ni Uncle Dayday oh. Uncle, we're here. Ang kamamang man-English mo eh. Pakialam mo nga men. Amok nga rod ti ag-English. Saan akaskan ka? Hey,
Mangkot kayo madgaya man manang. Itay kay kadi pa yan nagururay. Wan, Uncle, itaypay. Kasang-sangpit mi lang, Uncle. Ala, siya kung timang bagkat kadagiti kargayo. Tamapan kayo naglugan. May parit nga minti ag parking dito asideg ti terminal. Wow! Nagado ang makan. Ay, kasano ti diet ko? Ay, talaga mabisina kon. Adupay dito iti makan. Carol? Insan? Sika ka di daytan? Uwan, siyak da ito eh. Oh, apay adim makal dagiti matam ang nakakita kanya. You look like katulong. Hoy, Luisa. Imbagkan ka ta naka-eyelash extension ka. Nag-atid dumpay dagiti kukum. And look at my skin. Uwan nga ron. Napudpudaw ka matgayam ngam siyakon. Insaganam ka di amin dagitoy amakan? In-order dagita ni mami. I'm on diet, anya. Ay, isumat lagayam ang nagseksi ka Awan pa'y pulos bilbil mo. Obvious ba? Hanging pa'y day tablaws mo. Well, saan abagay kan ka ti hanging? Tamano a layer day ta bilbil mo. Aray ko. Mabalin ka diya mga antayon. Mabisina kon. Mabiit lang tayo bak mami kan daddy. Kan oray ni Auntie Piling at dadangamin igay salas. Hoy, sika Luisa. Awan babayin mo. Ipakat mo launay ti kinabarbaryotik mo. Apay manan aya. Permiya nakauyaw ka. Apay ko nam jak mo nga inutang mo lang na kita pinagpapintas mo. Pinag-eyelash extension mo. Kan panagpamanicure mo. Saan ka natagari dita? Yes! Good evening sa mga followers ko. Nakabakasyonak ita dito'y mansion may dito'y Manila. Ay, unay mat daytan. Mangmangag dito'y silid ko tinagpig sa ang panagsauna. Anya nga tayo ter aramiden na. Madama ak pa'y ngag-review. Ni, kunak na sino jag mamap. Sika magamin san karon. Wan insan, kastoy ti obrami dito'y balay. Numariing kami iti bigat, kanya-kanyang trabaho. Apay ngay, nagbaknang kayo. Saan nyo akabailan ti mangtangdan iti katulong? Nairuam kamin iti kastoy insan. Da kami nga agpapamilya mo laang ti aglinlinis dito'y balay. Ayun gayam, nakasaganan di pamigatan nyo iti kusina. Kitsika ngay. Madamdama akton, lepasak pa'y dayto'y panaglinis ko. Amuyo, ado tinag-like ija yung post ko idirabi a vlog ko. Feeling mo dati. Apay, mansion mo kaya dahito eh. Di ka lagbabay. Kayat mo, taibarsak ko kan ka dahil pandesal ha. Agtal na kayong agkabsat. Di yola tultuladan ni Carol akasinsinyo. Nasapang agrireeng tapno aglinis. Saan da kasapulan ti maid. Kuripot sa mga mindante nga nangkal. Rinuam dala ang dagiti anak dang agtrabaho. Kitaan nyo, nasapa pa'y lang, napanan nagtrabaho da antikan angkelyo. Apay nga ibagbagam da ita kada kami, nanang. Wen tapagtuladan nyo ida. Da kayo, nagrigat da kayo aririingan. Nagmayak mo nga minti maturog. Di ko namkit di, sadot ka. Apay, manupay nga daw tayo dito nanang. Upat pa'y nga aldaw Ay, mamiss ko da ito yung bakasyon tayo, mami. Nagmayat dito eh. Kaslak laabak nang. Feeling back nang ko nama Ahon gayam, agbati kayo nga agkabsat dito'y balay Taitugot na kano ni Antiyo ijay trabaho na. Mapan kamin to kano agpasyar kan mang restaurant. Ay no, nagmayat mo tintibiyag mo nanang. Enjoy am mami. Taagkadwa kayo itaki ni ading mo, a super rich. Agda ka matgayam dito'y salas. Agasam manday ta abisyon. Nakangato da kita sakam di talamisaan nga ag-cellphone ka nagbuybuya iti TV. Kit, umay ka mo dito ya. Tagabay tang agbuya.
tatala nga makapadas iti kastoy abiyag. At dapay birdi taabay mo? Dapay pulutan ah. Di ka lamabain kada anti kan angkal. Awan damay. Umay kakidain. Amo ka kayat mo budlang iti kastoy abiyag. Nalawa na ito abay ka, umay katuyaw. Wan man. Kastoy ka tiyar arapaapag abiyag. Maminsanak lang abumaknang. Ala, iyawatan nak itibir. Yung kamo mga ala Jerry pa. Aduy jay. Pigsam di TV. Kansa na basketball ti kayat ko abuyaan. Jay drama. Yakar mun ah. Bagi mo na ito remote control. Pagpili ka, ti kaya mabuyay. Anya nga'y tinapasamak dito'y lininisak. Nagado ti wara dito'y salas. At dapay naginuman ti bir. Nagado ti nagsuputan ti chichirya. Ay, agluto ako man. Ngamnasken nga una akpay ti aglinis. Ta sigurado nga agunget ni mami no masangpetan na anawara ken narugit daytoy salas. Ungayam. Ayan dagiti kakasinsin ko. Sa dino nga tati ayan da. Amok nga isuda tinaginom ditoy. Anyamot ten. Di da pay met ammot agdalos. Aramiden dakmet ten akatulong. Benjo, agriin ka. Nabartagak pa ka ni. Saanan? Bumangon ka ditan. Pambisina kon. Adamakan. At dapat mangmangag ko nga aglutluto ijay kusina. Ni Carol day ta. Awan magkatulong da, mga ramit iti day ta kay. Jay warata ijay salas. Inta dalusan. Ay amaw na ni Carol ti mangurnos iti day ta. Bisita ta dito'y balay da. Rumbang lang nga pagserbiyan ta ta. Di ka lamabain. Di ka lang mabaing nga. Si Kate agbain. Anya data suot mo a t-shirt kun pantalon. Imbag, tao manay kanyak da ito'y t-shirt kan jeans ni Carol. Sigurado, bado na da ito'y dinakutong pay. Kukwa ko na, tadi namot la mausar, tanalukmagan. Awan pa'y kadida mamim kan antim, Carol. Awan da pa'y daddy. Anya ngay day taluluto masidain. Chapsoy daddy. Ah, kaya't nga taday ta dagiti kakasinsin mo. Apay kumadida kayat. Hello? Mangantayo ka din? Medyo mabising kami. Ah, Carol, isagana mo dyan kanan tayo. Tamabisi na dagiti kakasinsin mo. Wait, anya di talutlutuang asidaan insan? Ah, daytoy? Chapsoy. Ew! Hoy, agtal na ka man. Nakararti ka. Anay ko! Di naman kadalan. Allergy ak iti broccoli sa anaya. Kan, anya pa dita inlaok mo dita insan. Agtal na ka ko na. Aqua. Liver ti manok. Allergy ak kadagita insan. Sorry ha. Jak mabalin asidaan dayta. Among maten analang si. Oo, ala, nukas tang allergy ka. Agorder tayo iti sidain ni Jerwar. Anya ti kayat mo. Lechon baboy ti kayat ko, uncle. Ta sa anak nga allergy. Di lang mabaing. Puskul rupa. Talaga asabalin ti biyagyo itang ading ko. Addan bukod mo alugan. Kan nagmayat ti posisyon mo iti trabaho. Ay naman nang saan mo't basta-basta ang nagunod ko dahito a posisyon ko ita. Ado mo't arigrigat ko idi. Malagip mo ka di idi nagis-eskwela akas working student? Wan, malagip ko. Ay, tila nagut-utangan dagiti naganak ta iti kwarta. Tapno adala ang pagbayad ko iti tuition ko. Narigat at talaga iti. Ngam narigrigat ti biyag mi ita. Apay ngamin adi mo pagadalan dagiti anak mo. Dalwi sa kan Benjo. Anya ti aramiden da ije baryo. Ay naading ko. Sayang laeng ti kwarta kadakwada. Saan da kaming tupay a matulungan nga agbangkag kinitatang da.
Rumbeng asuruam ida, tapno matulungan da kayo. Saan ananam ay tibiyag? Da kamin tupay nga agasawa. Sinuruan mi dagiti anak mi nga agtrabaho. Awan katulong ijay balay, takayat mi ama kasursuro da nga agtrabaho. Nadlaw kumatday ta ading ko. Kanwan gayam, apay anila ang karol nga iti kadwayo ije balay yung anak yo. US Army Jemaysa. Kanagad-adal mo't iti medicine Jemaysa. Ay na, nagswerte kalakit din ading ko. Ay namanang, saan asin nuwertyan dayta? Diskarte laang dayta. Kinaanos, kan kinagagat ti tulbak ti amin. Da kayo maggamit ito kusina. Nagladaw ka mo nagriing. Alas Jason. Nagsako din na sa paanagring ah. Mala, umay kayon tagkape tayo. Anya din kayat mo apamigatan? Hotdog? Longganisa? Wano? Tapa? Ano ti pagpilya na? Kapayaw na itlaw. Kasta tibiyag ti tao ang nagagat. Hot chocolate tigat kong inuman. Apay nagtugaw ka adagos. Mang timpla ka mat iti hot chocolate mo. Agsubli tayo di balay. Kapinto man nga wala sukar na ten. Ano usan tayo akap yan. Magdito yata kumplitaw. Awan ti kastoy abiyag tayo iti balay. Pasig tumanen amarunggay kan bulong ti parya ti pasida ni nanang. Apay, di yu makita ti dakkel ang nagdumaan ti biyag daan tiyo. Kanda tayo. Makita mi mo ta. Baknang da. Marigiligat tayo. Naanos da ngamin saan da paramag. Ken nagagat da. Ni Luisa tinaghiling agparamag. Siyak manan tinagita mon? Imay lang nito yung dakkel na balay. Tilay paramag na. Ijay vlog na. Feeling rich mo to. Tuladin nyo kumaida. Ti kinasinop da. Ni Benjo awan muna at trabaho dayta. Dayta lag cellphone agmalmalam. Kitsik ako maa. Dayta kinatidog da kita kukom. Di mo to pa may turod trabaho di bangkag. Dito lag blablag tamom. Insan, kaano kayo nga agawid? Into na bigatan. Ay, jak ko man kayat ti agawid. Kayat ko ditoy. Kat, mabalin kayo matlat ng agsubli. Mabayag tumanen agor nung kami pa iti pamasahimi nga umay. Amom, jay pinagpasahimi nga imay, inururnong mi dayjay iti manu abulan. Nagisur-sursur ni mama iti sabong ti karabasa. Utong, tapno laang makaurnong kami. Ay, unay matdaytan akinarigat ti biyagyo. Sana bali insan, ibagakin ni mami, taipawitan da kayon to iti pamasahi yung nga umay tumanen. Thank you, insan. Ay, gayam. Pasensya kan ha. Tainalak da ito'y t-shirt kan pantalon mo. Awan nga minan ti isuot ko. Insan, talaga ka di branded da gito'y? Wen insan, branded da kita. Ay, mabit lang ang insan, kalkalat di cabinet ko. Itid ko kan kadagiti saanin nga umanay abado. Ay na, agyaman ak insan. Pasig branded dagiti mayawid ko agamit mo. Thank you talaga. Ikamot iti kwarta damanang mga agawid. Ang mga nawan ti pagplete ang agawid. Inikak idan. Kan uray dagiti yawid da apasarabo da. Inikak mo't idan. Kaasimot gayam ti panagbiag da. Ay, Ay, nagkariak nga ikaktuid ay ti pagpuunan da nga agbangkag. Ay, awan gayam makukwartada. Nasaya at no kasta. Tulungam day takabsat mo nga awanan. Kat no aglaklako lang itinatang ti trabaho na ije baryo. Dagijay saan da mailako ije palengke. Isursur na tapno maibos. Kat adda maigatang da iti bagas akanunda. Mala, tinasayaat. Itulod ta idan, ije terminal ti bus. Kasanungay, agsisina tayon Uwanan aading ko. Luisa,
Benjo, tulungan nyo matdagiti naganak yo Wan, auntie. Uwan, ante. Agadal kayo. Day tatitulbak, tapno rumang ay ti panagbiag yo. Wan, tanawa ko dito na ay abiyag. Feeling mo mo. Italaan da ito. Na-enjoy mo mo tayo. Bisita ka lang dito yan ya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.